الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله خير من علم وقرأ ودرس وحفظ وخرج من تحت يديه قادة قادوا العالم وصاروا رعاة أمم بعد أن كانوا رعاة غنم وصاروا أصحاب قلوب فياضة بالرحمة بعد أن كانوا يدفنون بناتهم حية وصاروا يحملون همه ودينه حتى وصلوا أطراف أصقاع الأرض بوسائلهم المحدودة الذي لم تتوفر لديهم كما توفرت لنا وتقاعسنا فالحمد لله على فضل الله على ذلك. أما بعد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, setelah pujian yang beliau sampaikan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengutus seorang yang mulia, nabi yang diberikan kesempurnaan, yang telah keluar dan telah mengeluarkan, yang menghidupkan, yang telah memberikan pendidikan dengan kesungguhan, sehingga orang-orang yang tadinya berada di dalam kerendahan menjadi mulia, orang-orang yang ada di sekitarnya, yang di bawah didikannya, dengan doa dan kerisauannya, berjalan di muka bumi sebagai dai yang mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Pujian bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengutus Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga tercetaklah ini umat menjadi cahaya dan asap hidayah yang bergerak di muka bumi. ولا أدري من أين أبدأ ولا كيف أبدأ ولكن فيما رأيناه بأعيننا تشعر وتحمد الله أن دين الإسلام لا زال فيه من يحمله. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله. الذين يحملون العلم في مثل هذه المغريات التي في الواقع صدق صلى الله عليه وسلم بأنهم هم العدول لأنهم عدلوا عن حاجات وأغراض الدنيا إلى خدمة الدين فالحمد لله على تمام ذلك. Saya tidak tahu dari mana saya harus memulai dan bagaimana saya harus memulai di dalam pembicaraan penyampaian ini. Hanya saja dari apa yang telah kita lihat, apa yang telah kita saksikan, semua peristiwa yang ada di hadapan, kita faham bahwa agama senantiasa tetap ada. Sebagaimana yang telah disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya agama ini akan dibawa oleh orang-orang yang udul, orang-orang yang adil, orang-orang yang mampu menyeimbangkan segala sesuatunya, jujur, dan betul-betul dia bisa berdedikasi di dalam ini agama. Tidak akan kita lihat seperti yang telah kita lihat mereka, ini tambah dari saya untuk penjelasan para hufaz, mereka dengan hasil dedikasi dan pengorbanannya telah berada di hadapan kita dengan prestasi yang sudah kita lihat, kecuali di baliknya ada orang-orang yang mendukung dan mereka sendiri mampu untuk mengatur kehidupan mereka antar keduniaan dengan keagamaan. ولا أنسى قبل أن أنسى فالحمد لله والشكر لله على التوفيق لمثل هذه المجامع أو مثل هذه المجالس أو مثل هذه المعاهد التي تنشر هذا الدين. شكرا لله على ذلك. Dan tidaklah terlupa dan tidak layak kita terlupa untuk mensyukuri kepada Allah Subhanahu wa taala atas perayaan, atas
hasil yang kita lihat semua karena taufik dari Allah Subhanahu wa taala. ونشكر ثانيا ولا أدري من أين أبدأ ثانيا هل نشكر الإدارة نشكر الطلاب نشكر الآباء نشكر الأمهات لا بد أن نشكرهم جميعا لأن كل واحد منهم بذل جهدا في ذلك فنبدأ بالإدارة علشان نكون يعني منصفين نوعا ما لأنهم هيئوا المكان لمن أراد أن يتعلم فنتقدم بالشكر الجزيل للشيخ محمد حسين على جهوده التي بذلها فله الشكر منا ومن جميع الآباء أنا أشكرك نيابة عنهم ولك الشكر من الله سيشكرك بيجازيك بما هو أهله فإنه أهل التقوى وأهل المغفرة. Dan yang kedua, bersyukur, terima kasih kepada entah saya harus sebutkan dari yang mana, karena semua hasil ini tentunya ada orang-orang yang telah bermujahadah, bersungguh-sungguh, berupaya, saling bersinergi untuk menghasilkan ya seperti yang kita lihat, mereka para hufaz, mereka yang akan membawa agama ini ke seluruh alam. Namun tentunya awal daripada semua ini adalah hasil daripada pengorbanan, kerisauan, kesungguhan daripada Syekhul Mahad, Syekh Husain Al-Qaddafi. Kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Kami sampaikan rasa syukur atas pengorbanannya dengan terima kasih yang besar, dengan rasa syukur yang sangat membanggakan untuk beliau atas hasil pengorbanan ini dan semua yang terlibat, yang terangkat, yang bekerja sama dengan beliau siapapun juga. ونشكر آباء الأولاد أو أولياء الأمور بشكل عام سواء كانوا أمهات أو آباء أو نشكر الأولياء جميعا آباء أو أمهات الذين رموا إلى المعهد فلذات أكبادهم وستأتيهم النتيجة والثمرة. النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم القيامة يأتي حامل القرآن في معنى الحديث على رأس والديه ليس هو على رأس والديه تاج أضواء من نور الشمس يوم القيامة. هذا للأب والولد بعدين عادوا بيجي جزاء وأجره بعدين فنشكرهم مرة أخرى لأنهم فرغوا الأولاد لنا. Dan tadi ada yang tersilap bahwa kami mewakili para aba, para orang tua, para wali daripada para santri yang mana mereka telah merelakan, telah ikut berkorban, yang tentunya di baliknya ada kesungguhan dalam doa dan pengharapan sehingga tercetaklah anak-anak mereka menjadi para hufaz yang mana Allah janjikan dengan hasil daripada arahan orang tua ketika anaknya menjadi seorang hafiz Al-Quran. Kelak pada hari kiamat, Allah akan karuniakan mahkota bercahaya kepada orang-orang tua mereka, kepada ayah daripada si hafiz Quran ini dengan mahkota yang bercahaya, yang cahayanya lebih indah daripada terangnya cahaya matahari di dunia ini. ولا ننسى من تعبوا وحاولوا في جهدهم لحفظ الأولاد المدرسين الذين هم محتكون بهم كذلك نشكرهم وسيجزيهم الله تبارك وتعالى. وأظن أنه لو جئنا نشكر حتى الأرض سنشكرها ولا يسع الوقت للشكر لكن نقول أن الله سيشكركم نسأله أن يوفق لذلك. Dan kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya, rasa syukur kepada mereka para asatizah, para mudarrisin yang telah mendidik para hufaz dengan kesungguhan, dengan pengorbanan, yang tentunya dengan penuh harapan dan doa sehingga tercetaklah mereka. Dan berketerusan rasa syukur ini kepada mereka yang berhak untuk mendapatkan rasa terima kasih dan syukur yang seandainya terus disebutkan akan semakin banyak, bahkan bumi yang dipijak pun kita harus syukuri karena adanya semua yang mendukung sehingga tercetaklah para hafiz Al-Quran ini.
أظن أن ما نحتاجه، لأن الموضوع طويل جدا ولا ندري من أين نبدأ وكيف ندخل، لكن أظن أن ما نحتاجه أو ما نحتاجه فيما رأيناه من الدفعة التي تخرجت الدفعة الرابعة، والعدد هذا ليس قليل، ليس هين العدد، وإن كان فيما يرى 9، لكن هذا ليس قليل، بل جهد عظيم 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 جدا، لأن الحفظ والتحفيظ يعتبر أمر صعب إلا لمن وفقه الله للحفظ. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. خيركم، لا تفكر في شيء آخر. هل في خير مني؟ إذا كنت عاملا بالقرآن، متأدبا بآداب القرآن، متخلقا بأخلاق القرآن، معلما، تعلمت وستعلم، قال النبي: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: أن من حفظ القرآن فقد أدرجت النبوة بين جنبيه إلا أنه لا يوحى إليه. Beliau sampaikan, saya tidak tahu bagaimana saya harus memulai dan memasuki pembicaraan dengan munasabah dalam peristiwa besar ini, yang mana nampaknya mungkin sederhana. Hanya 9 orang saja mutakharij pada hari ini. Acara wisuda duf'ah daripada mereka para hufaz dari Ma'had Al-Khalifah. Kelihatannya sederhana dengan jumlah bilangan yang sedikit 9 orang. Tetapi ketahuilah bahwa di balik ini ada perkara yang besar, perkara yang agung, bukan secara zahir. Di balik itu ada janji yang besar. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian, pernyataan dari seorang nabi yang mulia menunjuk kepada sebaik-baik kalian adalah yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya lagi. Di balik daripada proses duf'ah ini, ada proses yang demikian. Mereka yang bersungguh-sungguh belajar, mereka yang sungguh-sungguh mengajar, dan tidak cukup sampai situ, mereka akan mengajarkan kembali. Nabi SAW telah jelaskan dalam sabdanya bahwa seorang hafiz Al-Quran tidak ada antara dia dengan kedudukannya dengan para nabi, kecuali tidak ada pembeda antara seorang hafiz Quran dengan kedudukan para nabi, kecuali hanya saja mereka tidak diberikan wahyu. Maknanya kedudukan yang sangat dekat antara seorang hafiz Al-Quran, seorang talibul ilm, dengan kedudukan para nabi, yaitu orang-orang yang telah dipastikan mendapatkan surganya Allah SWT, kecuali hanya saja mereka tidak diberikan wahyu. Itu saja pembatas atau pembeda antara mereka para alim ulama, para hafiz Al-Quran dengan para nabi. خلاصة ما نريد أن نتكلم عنه بأنهم نالوا الإجازة، الحمد لله، إجازة خاصة، إجازة عامة، نالوا الهدية، وأكبر هدية أنهم ختموا القرآن. لكن خلاصة ما يقوله سيدنا عبد الله بن عباس يقول: ينبغي لحافظ القرآن ألا يسهو مع من يسهو ولا يلعب مع من يلعب، وأن يعرفه الناس بقيامه إذا ما نام الناس، وأن يعرفه الناس بصومه إذا أفطر الناس. هذه خلاصة ما يكون عليه صاحب القرآن والمتخلق به. لذلك لما عجزت سيدتنا عائشة عن وصف النبي صلى الله عليه وسلم لما قالوا لها: صفي لنا رسول الله، قالت: كان خلقه القرآن، كان خلقه القرآن. فينبغي للمتعلم أو لمعلم القرآن أن يكون متخلقا بأخلاق القرآن. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن وخاصة الله في ذلك، وأن يجعلنا وإياكم ممن اصطفاهم لخدمة هذا القرآن، وأن يجعلنا وإياكم ممن شملتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, dengan
munasabah acara ini, ya, setelah diberikan ijazah khas, ijazah amah, kemudian nanti akan ada pemberian ijazah khasah, kemudian adanya duf'ah, acara wisuda, ya, mukhtasar daripada kalam, rangkuman daripada apa yang perkara yang hendaknya kita ambil berat, kita ambil penting, sebagaimana yang dinasihatkan oleh Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, bahwasanya seorang hafiz Al-Quran, dia hendaknya mempersikapi dengan adabnya, bergaul dengan siapa yang layak dipergaulinya, tidak bermain atau tidak bercanda sebagai orang-orang yang lainnya. Dia telah menerima wahyu yang agung, dia membawa amanah ilmu, dia harus jaga, dia harus sikapi dengan adab, dengan tanggung jawab, ya, dalam pergaulannya dia dengan masyarakat, dengan manusia yang lainnya, sehingga dengan ilmunya itu Allah akan jadikan sebab kebaikan bagi seluruh alam, bagi seluruh yang lainnya. Telah disampaikan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, adalah Nabi SAW, akhlaknya adalah Al-Quran. Semua dari pergerakan, semua dari pembicaraan, apa yang ada di dalam sikap dan perbuatan, itulah tampilan daripada Al-Quran. Maka hendaknya mereka, para hufaz yang telah dikaruniakan Al-Quran, membawa ini amanah, berakhlak dengan akhlak Al-Quran, melanjutkan tugas, ya, yang harus disampaikan melalui Al-Quran. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita semua orang-orang yang sungguh-sungguh mempelajari Al-Quran, mendukung mereka orang-orang yang belajar Al-Quran, dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai orang-orang yang berakhlak Al-Quran. Jazakumullah khairan. Minta maaf atas mungkin ada kesalahan dan kekurangan di dalam penterjemahan. Kami akan akhiri dengan doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.